Kuvusela nje sive sakaNgwane, sibonge lelithuba. Thine sibantwana bakaSiphumo kaDlamini. Mina nginguDumisani Ray Dlamini, ngihamba nemnakethu uNkululeko Dlamini. Sithunywe ngilabadzala, asitikhulumeli thina, sithunywe ngilabadzala labasekhona ukuthi bayasicela ukuthi sikhute, sicele esiveni lokuthi kulo mhlolo lobavelele lapha ekhaya, bayacela nje ukuthi kumane kuhambe inhlonipho embili. Bacela nelithuba lokuthi bakhone ukuzila, bamfihle ngesizotha dzadzewethu lasishile Silindile Dlamini, kulungisela konke lokho ke bekulungisiwe ukuthi umsebenzi utawuba kaBhekinkosi ngemgcibelo, kusho ukuthi kutabe kulindelwa ngelesihlanu, bese kuba nemsebenzi wekumfihla ngemgcibelo. Siyabonga bonkhosi kuvusela kugcizelele empeleni umnakethu sowushido ke ukuthi siyacela ukuthi live nabakithi nalabaphila kilo bamane basihloniphe, bakuhloniphe nalokufa kwaSilindzile njengoba sati ke ukuthi ushone kanjani. Siyacela lokho ukuthi kumane kuhlonipheke lokho, kubede kuhlambalada mhlawumbe sitholakala ukuthi kuhlambaladeka labanye labaphethe live ngalokwenteka lokhu. Indzaba yaSilindzile itawutekwa ngendlela lekhona lebekiwe phansi ngumthetho welive kwekuthi kutawukhuliswa nakuthiwani, kodwa nje singumndeni wakaSiphungo kaDlamini siyacela lokho ukuthi inhlonipho kube ngiyo le hamba embili. Kuhlonipha-ke abantu abakethu akusiko ngalesikhathi mhlawumbe ncenye weswele noma kunjani noma unemali. Kuhlonipha uhlonipha kumnanzi kubuhlungu, njengaloku sisebuhlungwini nje, uhloniphe kukuhle. Siyacela-ke lokho ukuthi kufa kwaSilindzile simhloniphe wenkosi noma sahambile size simbeke phansi. Lokunye-ke sesitabe sesiyakukhuluma emva kwaloko, ikakhulu lokuhlambalatana kude umndeni wakaDlamini lomthumile ukuthi akhombe lomunye esweni njengaloku nathi sisengacali ukukhomba lo munye. Siyathi umntwana ukuthi uhambe njani, kodwa nje siyacela lo ukuthi sitithobe, kubuhlungu kunjeya. Siyacela lo ukuthi sitithobe, singede sahwaphuluta bantu labadzala labaphethe nelive, sikuhloniphe nekushona kwaSilindzile. Njengoba sashido umnakethu, siyamfihla ngemgcibelo, ngelesihlanu kutaba nenkonzo, mhlawumbe umlindzelo, bese uyafihla ngemgcibelo. Ngiloko bonkosi, siyabonga inhlonipho. Amen.